Ma ve xêr temaşevanê ercayî. Ewro 22yê Guze roja posemîye. Ma ve xeveranê xo yê Kirmancîkî ra verva sima yîme. Verîyo ke dest bi xeveranê xo bikeme, çand sernewê ma yê rojdeme. Hemserekê DEM Partîye Tuncer Bakırhan Colemêrge de bi. Şarçeyanê Şemzînan û Gevere de bi coşêko pîl ame verwazîkerdene. Hemsereka DEM Partîye Tulay Hatîmoğullarîye zî Erdexan û Qerse de bi şarî reyde amî pêhte. Hemserokatîya Konseya Rayîrbere ya KCKye gerîla û fermandarê herêma Zape pîroz kerd. Koordînasyona Çimdêrîye ya Zîndanan ya Wanî, zîndananê Behrê Sîyayî û Serhedî de tecrîdêko giran esto. Temaşevanê ercayî, Hemserokê DEM Partîye Tulay Hatîmoğulları û Tuncer Bakırhan di Dimîlan ser o dest bi xebata weçînayîşê xoca ya 31 Adare kerd. Hemserokê DEM Partîye Tuncer Bakırhan Şemzînan de, Şemzînana Colemêrge de vat, dest şo 31 Adare de hesabê xespkerdişê îradeyê xo îqtîdarî ra bipersîme. Partîya Seypêyî û Demokrasî ya Şaran DEM Partîye dest bi xebatanê weçînayîşî kerd. Di na çarçove de Hemserokê DEM Partîye Tulay Hatîmoğullarîye û Tuncer Bakırhan di Dimîlan ra Kurdistanî de yê û aşmêke do pêdîşanê xo yê bi şarî reyde pêk bîyarê. Tuncer Bakırhan ewro Şemzînana Colemêrge de bi. Bakırhan Gabanê Şapatanî, mentiqaya Ênê Bermêşî de bi konvoye ame verwazîkerdene. Konvoya Bakırhanî bi coşêko pîl amî verwazîkerdiş. Girseye bi Bakırhanî reyde ver bi navenda şarçeye meşro danist. Coşa şarî ercayîya temaşekerdişî bî. Tuncer Bakırhanî îtya girseya bi coşe rê qisey kerd. Bakırhanî vat, Şemzînan yewîtîye û Kurdistan o. Do 31ê Adare de hesabê xespkerdişê îradeyê xo biperso. Dime ra zî buroya weçînayîşî amî akerdene. Badê akerdişê buroya Hemserekê DEM Partîye Tuncer Bakırhan derbasê Gewere bi. Hemsereka DEM Partîye Tulay Hatîmoğullarîye kî Ardaxan ra dest bi gera xo kerd. Dime ra kî derbasê Qersê bîye. Şarê Ardaxan û Qers alaqeyo ke pîl ramojna. Di çarçoveya xebatanê weçînayîşî de Hemsereka DEM Partîye Tulay Hatîmoğullarîye zî Erdexane ra dest bi gera xo kerd. Hatîmoğullarîye şarçeya Mêrdînî ya Erdexane de hetê şarî ra bi coş amî verwazîkerdiş û meydanê Haptanî yê şarçeye de şarî rê qisey kerd. Hatîmoğullarîye di qiseykerdişê xo de Akif Yilmaz û Cemîl Qirbayir vistî vîrî û vat, ma do tim şopdarê rayîra înan bê. Badê Erdexane Hatîmoğullarîye derbasê Qerse bî. Qerse de zî hetê şarî ra bi coşêko pîl amî verwazîkerdene û bi namzetanê hemşaredarîye Arzu Savaş Dermane û Kenan Karahancî reyde şar silam kerd. Tulay Hatîmoğullarîye verê awanîya DEM Partîye de şarî rê qisey kerd. Hatîmoğullarîye polîtîkayê qedexeyanê verva ziwan û çandan vistî vîrî û vat, no îqtîdar û dewleta ey neyarê ziwan û çandê şaran ê. Hatîmoğullarîye polîtîkaya aborîye ey AKP rexne kerdî û ney vatî, gere di 31ê Adare de dersêka başe bidayo nê xespker û talankeran. Hatîmoğullarîye vatiş ard xespkerdişê şaredarîyan ser û wina dewam kerd, no îqtîdar di heman wextî de dişmenê îradeyê şaran o û vat, Qerse de êdî wext wextê DEM Partîye yo. Do şarê Qerse 31ê Adare de şaredarîya dorêka bîne bikero şaredarîya şaran. DEM Partîye xebatanê xo yê weçînayîşî kî bi akerdişê bîroyan ra kî domnena. Sarçeya Akdenîza Mersînî de akerdişê bîro agêrîya şayîyeya azadîye. Partîya Seypêyî û Demokrasî ya Şaran DEM Partîye xebatanê xo yê weçînayîşan bi akerdişê bîroyan domnena. Vizêrî saetanê şanî de DEM Partîye şarçeya Akdenîza Mêrsînî de bîroya weçînayîşî akerde. Parlamenterê DEM Partîye Alî Bozan, namzetê hemşaredarîye û rayîrberê rayvistina Akdenîz û Mêrsînî ê DEM Partîye tewrê akerdişî bî. Di qiseykerdişanê namzetan de ame vatiş do 31ê Adare de xespkeran di sindoqan de bixeneqnê. Şarî bi coşêko pîl namzetê xo verwazî kerdî û bi coşa xo akerdiş ro şahîya azadî açarna. Akerdişê bîroye bi coşêko pîl ame kerdene û tim sloganê Biciyo Serok Apo ameyî berzkerdene. Badê coşêka pîle ya şarî dadîyan bîroya weçînayîşî akerd. Temaşevanê ercayî, 17ê Sibate de gerîlayanê azadîye Girê Cûdî de bi operasyonê şoreşgerîye darbeyêk giranan dayî bi ro îşxalkeran. Hemseroka Konseya Rayîrberîya KCK gerîla û fermandarê ke tewrê na çalakîye bîyê pîroz kerdî. Gerîlanê HPG û YJA Star 17ê Sibatî de bi nameyê Şehîd Doga Vîyan operasyonêka şoreşgerî organîze kerd. Hemserokatîya Konseya Rayîrberê KCKyî seba ku gerîlayan na çalakîya serkewteyî pêk arde, ey fîraz kerdî. KCK dewamê eşkereyê xo de nê şîroveyî kerdî. 17ê Sibatî de gerîlanê HPG û YJA Starî dorêka bîne kapasîteya tekoşîna şerê gerîlatîye yê verva îşxalkerîye nîşan da. Bi çalakîya xo ya serkewteyî meqsedê dewleta tirke ya îşxalkere qursaxê ey de verda. Hemserokatîya Konseya Rayîrberê KCK di şexsê Şehîd Şervan Vartoyî de heme şehîdê doza azadîyê Kurdistanî bi vîr ardî. KCK bi no vesîle ra dorêka bîne sozê caardişê waştek û tekoşîna şehîdan newe kerd. Hemserokatîya KCK tekoşîna azadîya şarê kurdî de rolo herî muqades û bi erc yê şehîdan a û wina dewam kerd. Tekoşîna azadîya şarê ma bi bedel û keda şehîdan pîl bî û eyro bîya umûdê heme şaranê bindestan. Coka ma heme hetî ra waştekê şehîdan esas kenê û xeta şehîdan ser o ala xoverderîya azadîye berz kenê. Hemserokatîya Konseya Rayîrberê KCKyî eşkereyê xo de bala ante rolê gerîlanê azadî ser û wina vat: Gerîla umûdê vernîroja tekoşîna azadîya şarê ma yo. Bi çalakî û tekoşîna xo verva konsepta dewleta tirka ya qirkere xo ver dano. Operasyonê şoreşgerî 17ê Sibatî moralê îşxalkeran şikêna û îşxalkerî têk berdî. Yanî teberî yê KCK derheqa kerden vindertişê PDK de suçanê dewleta tirke de eşkerayîya nuşteke ra pêroyî reyde bare kerde. Komîteyê eşkerayîya xo de vat, dewleta tirke rocanê peyênan de di welatîj qetil kerdî. PDK kî bi nêzdîbîyîşê xo û kerdena xo ra suçanê dewleta tirke meşrû kena. No kî beno sebebê zê qatlîamê Enfalî serranê neweyan. Komîteya Têkilîyanê Teberî yê KCK derheqa kerden û vindertişê PDK û suçanê dewleta tirke de eşkerayîya nuşteke ra pêroyî reyde bare kerde. Eşkerayîya Komîteya KCK wina ya. Dewleta tirke bi teyaranê şêr dewa Kefe û Koyê Sîyarî ya herêma Behdînanê de Beşîr Umer û Arîf Taha qetil kerd. Nî di welatîj wexto ke hêga de gureyêne amey hedef girotene û qetil kerdene. Ma di sere de keyeyê Umer û Taha û şarê kurdî rê serweşîye wazenîme. Eşkerayîye de nînan serokî verhîrayî ame vindertene. Dewleta tirke verva heme kurd, haqanê kurdan de êrîşan pê kena. Bi êrîşanê dewleta tirke hezarî ra zêdêrî dewê Vaşûrê Kurdîstan ame vengkerdene. Bi seyan welatîj ameyî qetilkerdene. Reyna bi seyan gerîlayî kî bi çekanê qedexeyan ra îta şehîd kewtî. PDK şirkê heme nî pêkerdeyan a. Tenê şirkî kî nîya. Hemen wextî de kî vernîya êrîşanê dewleta tirke kî akena, paştîya dewleta tirke de ya. Reyna PDK wazena ke hukûmeta Iraqî kî îkna bikero û dewleta tirka îşxalkere êrîşê îşxalê Başûrê Kurdîstan verhîra bikero. No kî beno sebebê zê êrîşê Enfalî yê serranê neweyan. Dewleta tirke kî hêdirêya êrîşo ke verhîrayî kena. PDK kî rayîrberanê dewleta tirke xalîyanê sûran de vervazî kena. Ma dora ke bîne veng ro şarê xo kenîme ke seba azadî, statuyê kurdan hêşyar bibê. Nêrazîbîyîşê xo verva nê qatlîyaman de bîyarê zivan. Vîrnîya îşxal, qatlîyaman bigêrê. Temaşevanê erjayî, xoverdarîya verva pergala îşkenceyê Îmralî kî her ke şî verhîra û xurt bena. Têgêrayîşê ciwanan seba ke bale biancê rewşa Rayver Apoyî ser, kewt awanîya CPT. Ciwanan awanîya CPT de CPT ra waşt ke gameke raver heyete bişirawnê Îmralî. Têkoşîna verva tecrîdê pergalaya îşkenceyê Îmralî roj be roj verhîra bena. Şaro kurd seranserê Kurdîstan û Ewropa de lingan ser o yo. Ciwan bi sloganê "Bê rayver ciwîye nîbeno" Ewropa de meydanan der ê. Ewro ke endamê Têgêrayîşê Ciwanan, ciwanê enternasyonalîst, bi çalakîya bêîtatîya sivîle kewt awanîya CPT. Ciwanan îta bala ante pergala tecrîdê Îmralî ser û CPT ra waşt ke gameke raver heyete bişirawnê Îmralî. Reyna ciwanan vat, hata ke pergala tecrîd ame peynîkerdene, Rayver Apoy azadîya xo girewte, ma do çalakîyanê xo bi qerardarî bidomnîme. Xeylê bajaranê Tirkîya û Kurdîstan de dadîyanê haştî, şar seba paştdayîşê çalakîyê grevê vêşanîya gureteyanê zindanan seba Rayver Apoy Abdullah Ocalan meydanan der ê û nobeta edalete kena rayîr berdene. Bajarê Amed, Mersîn, Îzmîr, Adana de nobeta edalete dewam kena. Bijî berxwedana zîndana, heq, hiqûq, edalet. Xeylê bajaranê Kurdîstan û Tirkîya de dadîya haştî, şar seba paştdayîşê çalakîya grevê vêşanîya gureteyan û seba azadîya Rayver Abdullah Ocalan nobeta edalete domneno. Bajarê Amed, Mersîn, Îzmîr, Adana, Van, Mardîn, Êlîh û Îstanbulî de nobeta edalete yena rayîr berdene. Îtya bajarê Amedê yo. Serhildan, berxwedan, serhildan jiyan e, hey hey berxwedan jiyan e. Dadîya haştî û şar nobeta xo domneno. Bajarê Adana de kî çalakîya nobeta edalete dewam kena. Dadîya haştî û şar tecrîdo ro serê Rayver Abdullah Ocalan qebul nîkeno û azadîya Rayver Abdullah Ocalan wazeno. Bajarê Êlîhê de kî zî çalakîya nobeta edalete bi sloganan deyîran vatiş ra dewam kena. Nobeta Mardînê kî bi qerardarîye ra dewam kena. Ez Kurdistanê, bûka cîhanê, leşkerê rojê, şerê giran. Çalakîyê waşteka azadîya Rayver Abdullah Ocalan îyê Cenevre û Strasbourgê kî bi qerardarîye ra dewam kenê. Çalakîya Cenevre ya verê Ofîsê Netewî yo bînan de hetê ciwanan ra ame dewrgirotene. Çalakîya Strasbourgê kî hetê Komê Oldenburgê ra ame dewrgirotene. Çalakîyê şarê kurdî ê seba azadîya fîzîkî ya Rayver Abdullah Ocalanî dewam kenê. Çalakîya Cenewa Swîsre ke verê Ofîsê Netewê Yewbîyayan de 25ê Çeleya 2021ine amebî destpêkerdene dewam kena. Çalakîye hetê endamanê Têgêrayîşê Ciwanê Şoreşgeran û Cenîyê Ciwanê Şoreşgeran ra amî dewrgirotene. Ciwanan di şexsê Sason Asmîn, Murat Öçek û Jêhat Bagok, Mehmet Güneşî de seba şehîdanê azadîye bi rêzgirotişî dest bi çalakîya xo kerd. Aktîvîstanê Têgêrayîşê Ciwanê Şoreşgeran ra Ramazan Amedî qisey kerd û ney vatî. Em berxwedana Rêberê Gelê Kurd û hemî mirovatî û Rêber Apo silav dikin. Hemleya Destê Citmege ya Rayver Abdullah Ocalanî rê azadî, persgiraya kurde rê çareserîye, vengdanê ro ciwanan yê berzkerdişê têkoşîne yo. Ku hemleya dijî girankirina tecrîd dest pê kir, ji Rêber Apo re azadî, pirsgirêka gelê Kurd re çareserî, bi hêzekî xurt, bi çalakbûyîn tevlê vê pêngavê bibin. Ma îtya ra dorêka bîne sozê di her cayî de berzkerdişê têkoşîne danê. Di na çarçove de ma do şîarê "Ma bi ciwantîye dest pê kerd, ma do bi ciwantîye bi ser bikewê" yê Rayver Apoyî esas bigêrê. Bijî berxwedana gerîla! Bijî berxwedana gerîla! Paro bîn de, çalakîya Nobeta Azadîye ya Strasbourgê Fransa zî ke 25ê Hezîrana 2012ine de amebî destpêkerdene, di hefteyê 608ine de ya. Çalakîya ney hefteyî hetê koma kurdanê Oldenburgî ra amî dewrgirewtene. Nameyê kome ser o Dadaş Kutucuyî qisey kerd û vat. Ev êk di destê wan di vî komplo di serok de cî girtine, em wan şermezar dikin. Wayîrvecîyayîşê ro rayvertîye, wayîrvecîyayîşê ro azadîya xo û merdimayîye yo. Heta dalpaya peyîne ya gunîya xo ma do pey rayvertîya xo de bê. Mixabin dewletê Çalakîya tepişteyanê doza azadîya Kurdîstanî kî di roja 88ine de zindanan de bi qerardarîye ra dewam kena. Gureteyê zindanan 27ê Mijdare ra na hete di çarçoveyê hamleyê Abdullah Ocalan ra azadî, persgiraya kurde rê çareserîye dest bi grevê vêşanîye kerd. Çalakîya tepişteyanê doza azadîya Kurdîstan di roja 88ine de ya. Bi seyan zindanan de bi hezaran ra guroteyî tewrê hamleyî bî. Çalakîya tepişteyanê doza azadîya Kurdîstan roj bi roj verhîra û xurt bena. Tepişteyê doza azadîya Kurdîstan çalakîya xo de qerardar ê û vanê, hata ke tecrîd ame şikitene, Rayver Apoyî azadîya xo gurote, ma çalakîya xo domnenîme. Bîro Komeleya OHD, İHD, TUAYDER'e Wan û Sazî û Odaya Colemêrgê raporê zindanan eşkera kerd. Baro, Komeleya Sazî û Odayanê Wan Colemêrgê kî waşt ke tecrîd derhal bêro peynîkerdene. Xeylê sazî, baro, ode, sendîka û komelanê demokratîkan awanîya Baroya Wanî de kombîyayîşêkê çapemenî ro dar vist. Sazî, komeleye, baro û odayanê demokratîkan rewşa zîndananê heremanê Serhedî û Behra Sîyayî ser o raporêk eşkera kerd. Pawitoxa Komeleya OHD Şaxa Wanî Ebru Demîrtepe eşkereya hempare wend û wina vat: Bi desan zîndanan de verba tecrîd û îşkenceyê tepişteyê sîyasî çalakî grevê vêşanî de yê. Labelê îdareyê zîndanan weşî û tenduristîya tepişteyan bê kontrol verdenê. Reyna tay zîndanan de îdareyê zîndanan awe û şekerê nêdanê çalakvananê grevê vêşanîye. Îdareyê Zîndanê Tîpa F ya Wanî çalakvananê grevê vêşanîye bê aw û bê şeker verdeno. Pawitox Ebru Demîrtepe bala ante waştekê tepişteyan û reya pêroyî ser û wina vat: Tepişteyê sîyasî bi çalakîya xo ya grevê vêşanîye wazenê pergala tecrîdê Îmralî bi peynî bêro kerdişî. Coka 88 rojî yo ke sey ra zêdêrê zîndanan de tepişteyê sîyasî çalakî grevê vêşanî de yê. Ma zî zey komeleye, sazî, sendîka, ode û baroyan wazenê pergala tecrîdê Îmralî bi peynî bêro kerdişî. Eger ku pergala tecrîdê Îmralî bi peynî nêro kerdişî, do tepişteyê çalakîyanê xo berdewam bikerê. Ma wazenê gamêk raver pergala tecrîdê Îmralî bi peynî bêro kerdişî û tepişteyê zî çalakîyanê xo bi peynî bikerê. Tepişteyê doza azadîya Kurdîstan ra Fîkret Erdem nêweş o, îdareyê zindan dermanî kî ey nêdano. Ewro dadîya tepişteyî Sidik Erdemî qesey kerd û ney vatî: Îdareyê zindan derman nêdano lacê min. Lacê min nêweşo giran o, zindan de yo. Fîkret Erdem serra 2018in de şerêkê maberê artêşa tirke de birîndar kewto destê dewleta tirke. Dima ra mehkemeya dewleta tirke 107 serrî cezaya hefsî ro Fîkretî birnaya. Dadîya Fîkretî Sidika Erdem lacê xo zîndanê Tîpa F ya Kirikkale de zîyaret kerd û rewşa lacê xo ser o wina qisey kerd. Sidika Erdem wina vat: Lacê min birîndar bi û êsîr kewt destê dewleta tirke. Dewleta tirke binê çiman de bi lacê min îşkence kerd û birînê lacê min zêdêrî giran bî. Xora xeylê cayanê ucudê lacê min de platînî estê. Sebebo ku îdareyê zîndanî lacê min sewqê nêweşxanî nêkeno, çend şino nêweşîya lacê min giran bena. Dadîya tepişteyê doza azadîye Sidiqa Erden vana, îdareyê zîndanî bêûjdan û bêmerhemet o û wina vat: Îdareyê zîndanî tepişteyanê nêweşan terkê mergî keno. Dewlete heme heqê tepişteyan binling kena û înan derman nêkena. Ma zey keyeyê tepiştan heme hetî ra wayîrê xeta tekoşîna domananê xo vecîyenê. Dadîya tepişteyê doza azadîye Kurdistanî Sidiqa Erden seba wayîrvecîyayîşê tepişteyanê nêweşan raya pêroyî ra hîşyarî waşt. Di sere de Amed, xeylê bajaranê Vakurê Kurdîstan de bi vesîleya Roja Ziwanê Dayîke ya Dîna eşkerayeyî ameyî rodarvistene. Eşkerayeyan de ame vatene ke Kurd, Kurdî, Kurdîstan yewin ra cîya nîyo. Do ma wayîrê nînan bivejîme. Xeylê bajaranê Vakurê Kurdîstan de bi vesîleya Roja Ziwanê Dayîke ya Dîna eşkerayî û bernameyî ameyî rodarvistene. Bajara Amedê de kî bi verkêşîya MED-DER'e, DBP, DEM Partîye ra meş û eşkerayî ame rodarvistene. Badê meş eşkerayîye hetê Hemvervatoxa Komîsyonê Çand û Ziwanî ya Îyî DEM Partîye Cemîle Turhallîye ra ame dayene. Turhallîye nêyî vatî. 21 Sibatî Roja Ziwanê Dayîkî ya Cîhanî bi bingeyê xo de bi amancê pawitiş û têduştîya heme ziwanan ameyo îlankerdene. La çi heyf ke roja ma de zî xeylê ziwan bê statuyî û meştê înan nêdîyar o. Binê rîskê asîmîlasyon, helinayîş û orte ra wederdayîş de yî. Ziwanê kurdkî ziwanêko tewr qedîm û zengînê merdimî yo. Ziwanê kurdkî zerrî, ruh, hiş û leşa kurdan o. Kurd, kurdkî û Kurdistan yew ê, yewbînan ra nêaqetîyenê. Yew bi ey nêbeno. Azadîya ziwanê kurdkî her dem de azadîya kurd û Kurdistanî yo. Derûdortengkerdiş, sînordarkerdiş û mîyanê demî de bêro helenayîş û orte ra vederîyo. Ziwanê kirdkî zî sey îngilîzkî, almankî, franskî, erebkî, fariskî, tirkî û heme ziwanê bînan wayîrê heme heqanê bîngeyîyan o. Na rastî bi qet nêbena babeta semedê ma munaqeşaya. Eşkerayîya bîne kî hetê Platformê Kede û Demokrasîya Amede ra ame dayene. Bê ziwan jiyan nabe, bê ziwan jiyan nabe. Rojava de, Rojhilat de zî yeno qiseykerdiş. Lûrî zî Rojhilat de la kirmanckîya ma ya şêrîn tena Bakur de yena qiseykerdiş. Yanî eno, Dêrsimê de bi vesîleya Roja Ziwanê Dayîke eşkerayî ame rodarvistene. Mêrsînê de kî Komeleya Dêrsimê bernameyêke organîze kerd. Bajaranê Dêrsim û Mêrsînê de kî bi vesîleya Roja Ziwanê Dayîke eşkerayî û bernameyî ameyî rodarvistene. Dêrsimê de bi verkêşîya Platformê Kewde û Demokrasîye ra eşkerayî ame rodarvistene. Parlamentera DEM Partîya Îyî Dêrsimî Ayten Kordu, namzetê Hemşaredarîya Dêrsimî Îyî DEM Partîye Bîrsen Orhan û Cevdet Konakî kî tewrê eşkerayîye bî. Zonê ho de, zumîn de zonê ho qesey bikerê. Zonê ma ho vîra mekerîme. Ma ke ho vîra kerd, beyana ma, her çîyê ma beno vîn. Eşkerayîye hetê Hemserokê DEM Partîya Îyî Dêrsimî Ozcan Güntaşî ra ame dayene. Güntaşî ney vatî: Gere domon bi ziwanê dayîka xo ra bêrê perwerdekerdene. La welatê ma de, verva ziwan û kamîya ma de polîtîkayê qedexekerdiş, asîmîlasyon yena rayîr berdene. No nîno qebulkerdene. Ma ziwanê xo rê azadîye wazenîme. Namzetê Hemşaredarîya Dêrsimî Cevdet Konakî kî wina qesey kerd. 40 serra kî no zulm devam keno. Naye ra tepe kî her kes domanonê xo de, kê xo de, janê xo qeş kero ku Janê ma vîndî mebo. Janê ma daha kî rind bo. Çito ke cao ke hurindîya xo de janê xo rê wayîrînî kerde, ma kî naye ra tepîya janê xo rê daha zêde wayîrînî kenîme, naye ra tepîya kî daha zêde janê xo qeşî kenîme. Sifte raver pîlonê ma çito nî zulmo, qarşî nî zulmo de zanî nîyardo herd, ma kî naye ra tepîya nî zanî nîyanîme herd. Sima pêroyîn silam kone, bimanê weşîye, qaytê xo bê. Mêrsîne de Komeleya Dêrsimî awanîya xo de bi vesîleya 21 Sibate Roja Ziwanê Dayîke ya Dîna bernameyêke ro dar vîst. Nika ez newe zewejîyo, şîyune dewe. Ma tabî Mamikî de nîseme ro. Mamikî de ma şîme dewe, Nazmîye. Ewro kî ameyme na roze, nika kotme ra dime, leto jêde zonê xo miletê ma, domononê ma xo vîra kerdo. Bername de kilam û astanîk ameyî wendene. Bername de rayîrberanê Komeleya Dêrsimî ra Nurşen Çığlıke qesey kerd û nêyî vatî. Ewro roza ma bîye, ma pêro pîya zonê ho qesey kerd, kilamunê ho vake, sanikunê ho qesey kerd. Ez van ke, yanî Dêrsim ra, zonê ma xo vîra mekerê. Her kes çê ho de, gegane de na zonê ma qesey bikero, domonunê ho de, pîlunê ho de qesey bikerê. Yanî zonê ma îndî beno vînd. Yanî hîç dî artık nêqelê, Kirmanc ama îma sarê Dêrsim hîç zonê ma qesey nêkeno. Asma, asma Xizirî ya. Temaşevanê ercayî, Walîyê Çewlîgî vîjêr Roja Ziwanê Dayîke de konserê Metîn Kemal Kahraman qedexe kerd. Hunermendan serê hesabê xo yê înternetî de na qedexeyîye şermezar kerde. Reyna, vekîlê DEM Partî Omer Faruk Hülaküyî kî qedexekerdişê konserî zê keyfî biname kerd û qedexeyîye şermezar kerde. Hunermendanê kirmanckî Metîn û Kemal Kahramanan waşt seba Roja Ziwanê Daye sûka Çewlîgî de konserêk virazê. Konserê kirmanckî hetê Sendîkaya Perwerdeyîya Eğitim Sen'a Çewlîgî ra amebi organîzekerdişî. Labelê di saetî mendî ke konser dest pê bikero, polîsanê dewleta tirke qerarê qedexeyî teslîmê sendîkayî kerd. Hunermend Metîn û Kemal Kahramanî qerarê walîyê dewlete hesabê xo yê medya sosyal ser o şermezar kerd. Hunermendan vat, seba ku ma bi ziwanê kirmanckî muzîkê xo kenê, walîyê dewlete konserê ma qedexe kerd. Hunermendanê ziwanê kirmanckî Metîn û Kemal Kahramanî bi sebebê qedexeyê konserî goşdarvananê xo ra zî uzr waşt. Heto bîn ra wekîlê Partîya Zeypêyî û Demokrasîya Şaran yê Çewlîgî Omer Faruk Hulakuyî zî hesabê xo yê medya sosyalî ser o nêrazî nawit. Wekîlê DEM Partî Omer Faruk Hulakî qerarê walîyê dewlete şermezar kerd û wina vat: Min babeta konserê kirmanckî ser o walîyê Çewlîgî de pêdîyayîşêk viraşt. Di nê pêdîyayîşî de walîyê dewlete seba qedexeyê konserî ti xincetêk nêard ziwan. Qedexekerdişê konserê Metîn û Kemal Kahramanî dewamê êrişê polîtîkayê verva ziwanê kirmanckîye yo. Temaşevanê ercayî, semedê şarê Elewîyan na roj rojê Xizirî, Cemê Xizirî kî yenê girêdayene. Hem bêberkêşîya Dadeya Şubeya Îstanbulî ra keyê Cemê Gazîye de cem ame girêdayene, loqmeyî ameyî vilakerdene. Bi wesîleya aşma Xizirî, rodarvistişê ceman û vilakerdişê loqmeyan dewam keno. Komeleyanê Demokratîkan ê Elewîyan DADE keyeyê cemî yê Gazîya Îstanbula de cem rodarvist. Ocaxa Mansur Babayî ra Haşim Qizilveren û Zeynep Qizilverene, Ocaxa Qureyşan ra Îsmaîl Soyupak, Ocaxa Axuçane ra Îbrahîm Erdoganî û Azîz Gulerî cem rayî ra berd. Di qiseykerdişan de ame vatiş, Xizir aştî û barekerdişî wazeno. Gere zêc vatê Elewîyan me di her cayî de rocewherê xo abigeyrê û seba aştîye û barekerdişî tekoşîne bidê. Zakîr Cengîzhan Arslanî deyrî vatî. Di merasîmê cemî de semahe amî girotene. Badê merasîmê cemî loqmayî ameyî vilakerdiş. Ma û ramîme peynîya xeberanê xo. Hata sibana saete bimanê mîyanê xêr û weşîye de. Xatir be sima.